Vamos, cuando tenga, vamos a ver luz verde a la zona. Ok, señores, tenemos un helicóptero que está alrededor del susto. Este helicóptero, la función que tiene este helicóptero es vigilar, salvaguardar, conducir a su espalda a la aeronave que viene. El helicóptero que va a hacer el rescate se encuentra a 1 minuto. Si escuchan la comunicación entre el helicóptero escolta y el helicóptero rescatista, el helicóptero escolta le dio la luz verde, le dio autorización al helicóptero rescatista para que ingrese. El helicóptero que está en la parte superior de Oscilato, dando vueltas a los centros comerciales, Hughes 500, le dio la autorización al helicóptero, está revisando que el área esté segura. Ok, señores, tenemos el helicóptero 1212 con